আপনার একটা বাচ্চা লই আইছিল। তো আমরা দেখছি বাচ্চার একটা সিরিয়াস অবস্থায়। আমরা এক্সামিন টেক্সামিন করে দেখছি বাচ্চাটা মৃত। তো ওদের কাছ থেকে শুনলাম, গার্জেনের কাছ থেকে শুনলাম বাচ্চাটা নাকি ওই জলে ডুবে এরকম হয়েছে। কি নাম বাচ্চার? বাচ্চাটা এমডি ইসমাইল হোসেন, বয়স 2.5 বছর। পুলিশ এসছে? হ্যাঁ, পুলিশ। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি কদমতলী, শালপুর কদম। ঘটনা বাচ্চাটাকে খেলতে খেলতে স্লিপ করে গেছে। ঘরগুলো খুলতে খুলতে মানে বাড়ি দিয়ে পড়ছে। কি নাম বাচ্চাটার? বাচ্চার নাম শান। বয়স কত? 2.5 বছর। কিভাবে পড়ছে পুকুরে? গেছে কিভাবে এটা দেখছি না তো, ইয়া হয়ে গেছে। হাসপাতালে আনতে পরে কি কইছে doctor? Kaisa kaham kuk borokni langma imang nukma bai simi wngya, kaisa soi tongkhorno sai himmani bisingtwi se chengjaknai. Lamsogo Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council and Tripura State Allied and Healthcare Council. Bachelor of Science in Nursing, GNM, Bachelor of Medical Laboratory Science, Bachelor of Medical Radiology and Imaging Technology, 2026-27 rwng bisini bagwi admission najagwi tongo. Vinayaka Institute of Health Sciences bai kwrwngdi, oroni simino thinangni sakham naikini khlainairok borokni langmano chengsao. Dyna Group of Institution, Bengaluru tabuk 10 tei 12 pass wngnairokni bagwi kaham sep tubujakha. Porinani sep mansinai free admission ni bisingtwi. Teibo sep mannai government scholarship bai college fee. Hostel fee simi 3500 rikheno wngnai. GNM Nursing, BSc Nursing, Paramedical, Pharmacy, BBA, BCA porinani sep mansinai free admission ni bisingtwi. Free admission ni bisingtwi norokni imangno mukthang swlamnani bagwi kwrwngdi A Debbarma bai. Bini kokduk wngkha 7005539389, 9233706879. Dakti dakti kwrwngdi, limited seat.